Manera bo mes ta bisa, na fin di aña semper nos ta buska manera pa hasi algu bèk pa komunidat. Semper henter aña nos ta binta hasié pa hendenan ku tin ègt nesesidat, por ehèmpel gruponan di mucha, etsetera, ku ta pidi nos nos ayudo. Pero na fin aña nos ta kambi'é, nos ta bai hasié gewoon random. E no ta un kampaña pa kumpradó, e no ta un kampaña pa rebendedó, e no ta un kampaña pa niun hende spesífiko. E ta un kampaña pa e hende yu di Kòrsou. I men, hopi bia por tabata un hende ta bisa bo, ey, bo sa, ami ta kumpra tur sorteo pero mi no haya nada di Hope and Joy. Pero esei ta esei ta e manera ku nos ta hasié. Kiko ta nifiká? Nos ta duna bo un algu, algu chikitu, anto nos ta spera ku bo ta keda asina kontentu i nos ta kontagiá bo pa abo na bo manera, den bo budget i den bo sistema, bo bai i i i sigui hasi e loke ku bo haña. Pues nos a laga bisa nos a kumpra un kerstboom duna bo, bo a dòrna bo kerstboom, bo echa kerstboom ora bo bai kumpra un un paki buskuchi i regalá un otro hende. Esei ta e idea di Hope and Joy, trese un tiki alegria i hopi speransa den fin di aña.